وليد الكراكي كوتش السيليكسيون ناسيونال مرحبا بك. السلام عليكم. بحال اللي قال مراد دونك درنا هاد لا كونفيرونس علاش كنا نقدروا نديروها في لا ليست راكم عارفين غنسافروا ما نعرفش شحال لي جورناليست غيكونوا معنا في غابون دونك سيتي بيان نهضروا اما على الماتش اما على لا ليست اليوم باش لا كومونيكاسيون دوز كنا اتفقنا مع لا كومونيكاسيون ديال لا فيدراسيون باش نديروا هادشي دونك كوم سا غتكون عندكم 15 مينوت ولا 10 مينوت ديال لونترينمون باش تكون عندكم لي زيماج حتى نتوما تقدروا تخدموا على هاد السيمانه ان شاء الله. غادي نبداو الحوار ديالنا رابيدمون دونك كيف كوم دابيتود الاسم والمنبر. شكرا تفضلوا. مساء الخير كوتش، مساء الخير الزملاء. سفيان غازق العمق المغربي الرياضي. اذا سؤالي بخصوص لا ليست. اول حاجه ملي شفنا لا ليست والتغييب ديال الاسم ديال حكيم زياش اذا كان ممكن تشرح لنا اكثر الوضعيات ديال اللاعب خصوصا المؤنث ديالو مع الفريق، العلاقه ديالك معاه مع المنتخب، شنو السبب ديال التغييب ديالو للائحه؟ شكرا. هو مزيان. اول حاجه حكيم بيان سور اتصلت به بحال اللي قلت سي سوربرونون لي بوليميك اللي يقدروا يتيحوا في لا ليست. ملي ما كانش لاعب كنتو كتقولوا علاش ما لعبش كيجي وملي راجع من بليسيور وما لعبش علاش ما جابوش دونك بوتيت كو سي فري خصني نشرح هادشي باسكو من بعد مابقيتوش كتفهموا واش كندير. يمكن بالحق لا سيتوياسيون ديال حكيم لعب 20 مينوت النهار اللي درت لا ليست مور لو ديرني راسمبلمون دو سبتمبر يمكن دونك على 2 موا سون كومبيتيسيون دونك بحال اللي قلت حكيم خصو يرجع في الفورما ديالو خصو يرتاح مع الفرقه ديالو يخدم هاد السيمانه باش يرجع في المستوى ديالو. وحكيم بحال اللي قلت له بارتي مومون وي ريفيان سون ميور نيفو هو ديالنا دونك يا اوكين بوليميك اوكان بروبليم اما بالنسبه ليلو اما بالنسبه لي بحال اللي قلت لو شانجمون اللي تقدر ترا اي لا كيسيون اللي غتقولوا علاش قبل ما كانش كيلعب وكان كيجيبوه ودابا ملي يلعب غيعيش دقائق. ليكيب اوسي تبدلت اليوم بحال اللي قلت لا كونكورونس اللي كانت قبل ماشي ديال اليوم. لي جوار اللي كانوا في ديك الوقت ولي جوار اللي عندي دابا ديسبوزيسيون ماشي ديال اليوم دونك plus la concurrence est élevée, plus j'ai le choix de me permettre ou d'appeler ou de ne pas appeler un joueur qui joue pas. Donc ça ne veut pas dire que l'Iré Elab Dimra Iji ou l'Ima Iredi Shilab, ça va dépendre de la position d'Yel Laab, de la concurrence li Andi. Bien sûr, Radda ou la Soultini ou la Naïf Agard Malab Shramsad Matchet Mtiabain, ou Shrat Aitlo, vu les problèmes qu'on a en défense centrale. Bien sûr que Naïf Ran Aitlo. من بعد ولا عندي 3 centraux ولا 4 centraux واحد كيلعب في بايرن واحد كيلعب في دورتموند central, bien sûr que Naïf ce sera plus difficile ou la malab. C'est aussi logique que ça. Après bien sûr qu'il y aura toujours des polémiques qu'on voudra rechercher. Aujourd'hui, tout est clair. D'ailleurs, il n'y a aucun souci, vous avez bien vu. Mais aujourd'hui, dans les couloirs, comme offensivement, comme au milieu de terrain, aujourd'hui, on a beaucoup de choix. Et vous avez vu, malgré les blessures, on a eu la blessure de Akhoumash, Libret Nsarrid un message de soutien, Adli. Beaucoup de blessures en ce moment, voilà, beaucoup de courage, Béchir Tiawa. Ça a donné l'opportunité aussi à Zakaria Bouklel, Tiawa Meskin, qui a le blassa Diallo avec une blessure au genou. Il a mis un peu de temps, mais il est revenu en forme pour revenir dans le groupe. Voilà, c'est ça la sélection. Mais il n'y a aucun souci, ni personnel, ni technique, avec aucun joueur en équipe nationale aujourd'hui. كوتش السلام عليكم. كوتش السلام عليكم الزملاء. دريس تزارني جورنال تلك العربي. وليد واش يمكن نقولوا بلي انه بدات الضغوط ديال افريقيه كتوصل اللاعب الوليد الركراكي واللاعبين، وايضا واش يمكن استفسار علاش ابريم او ايفان 3 ما فيهاش لاعبين اترونجي مثلا واكتفينا فقط باللاعبين المحليين. La première question. لا ما تدخلناش في لا بريسيون. de façon لا بريسيون كاينه في اي ماتش ديال المنتخب تكون لا كان ولا ما تكونش لا كان. اي ماتش اللي كنلعبوا كاينه لو دوفوار دو ريزولتا لو دوفوار دو نكونوا في مستوى ديالنا. كل حاجه بوقته. دونك فوالا لو جروب يفي بيان كنخدموا وحنا الاولين ديال الجروب ديالنا كنا باغيين نتاهلوا
au bout de 4 matchs, هادشي اللي درنا واخا كنا مأهلين par l'organisation, mais on voulait montrer que ولا كانت la Coupe d'Afrique ما تلعبش المغرب حنا ديال لي غران بيي اللي كانوا يخضروا. Donc voilà, الدراري داروا الخدمه. On a 2 matchs encore, فين نقدروا نوجدوا encore des petits détails. Et chaque match غيقربنا من l'objectif ديالنا باش نكبروا. Il y aura des doutes, il y aura des certitudes. L'essentiel بحال اللي كنقول هي نكونوا موجودين la CAN 2025 في الدار في التوقيت. Comme j'ai dit souvent كنقولها, avant l'heure c'est pas l'heure, après l'heure c'est plus l'heure. Sinon pour les U23 سهله, عندنا إنشان اللي غتلعب في تنزانيا. Donc pour le moment طارق il se concentre sur الدراري ديال البطوله اللي يقدروا يلعبوا هاد لا كومبيتيسيون. دونك ما نقدروش نجيبوا شي واحد من برا في هاد لا سيتوياسيون باش ما يقدرش يلعب لو شان. Donc on essaye d'être le plus logique possible. Madame. Oui. شاد سلمى صحفيه من اذاعه إيد راديو. كوتش شفنا تقارير كتحدث على تردد بعض اللاعبين في تغيير الجنسيه الرياضيه ديالهم, يبدلوا لا ناسيوناليتي سبورتيف ديالهم حيت ما كتستدعيهمش المنتخب الوطني, وخصوصا في ظل الاغراءات ديال الاتحادات الكرويه الاجنبيه. شنو رايك في هذا الموضوع؟ وحتى للاعب عمر الهلالي كاين تساؤلات بزاف, يعني واش ممكن والدي يقدر يعيط ليه ان جور بور ليكيب ناسيونال؟ ميرسي. C'est une bonne question. C'est une bonne question. Non, Wazani كان معنا, هو معنا, زعما شكون يعيط له. Non, mais sur ce cas, j'ai toujours été clair. اللي باغي يمشي مع بلاد اخر يمشي مع بلاد اخر, انا ماشي شغلي. دابا نتوما ما فهمش, هاد الفرقه كبرت اليوم, كبرت بزاف, خصنا حتى حنا نحطوا القيمه د هاد الفرقه, ما نبقاوش خايفين. ولا مشى معاهم حتى واحد ما غادي نضيعوا. مغربي اللي باغي يلعب مع المغرب مغربي, اللي باغي يلعب مع بلاد اخر مرحبا يمشي. ما غاديش نبقى نبكيو على واحد ولا كان معنا ولا ما كانش معنا. عندنا سوبر افكتيف, الفرقه كبرت, يمكن ما كتعيقوش بهذا الشيء. انا كنفرح ملي كنشوف ماتنون دي بيي اوروبيان اللي كيشوفوا الدراري ديالنا اللي ما كنعيطولهمش. قبل كان حنا اللي كنديروها, دابا ça veut dire qu'on est devenu la nation اللي كون باغي نكونوا. On est dans le top 13 mondial depuis 2 ans. Quand tu es dans le top 13 mondial, forcément il y a des joueurs qui peut-être ont la double nationalité et qui vont être dragués par d'autres pays. Mais le message il est clair. اللي باغي يلعب مع المغرب خصو يصبر. نكون هنا ولا مدرب اخر يصبر. مي لوبجيكتيف ولا كتبغي بلادك ولا كتبغي المنتخب والحلم ديالك وهي تدافع على الفرقه غتصبر سهله. مي لو شانتاج سا مارشرا جامي بعدا معايا. تقول لي عندي هاد الفرقه عيطت لي, مرحبا سير ولدي, الله يسهل عليك, ولا دير كارير ديالك معاهم, الله يسهل عليك. المغرب ما كيستنى على اللاعب, كيستنى على المدرب. ديما بحال اللي كنقول, il y a beaucoup de joueurs qu'on n'a pas eu. On a gagné d'autres joueurs, mais le Maroc, la demi-finale de la Coupe du Monde, درتها مع الدراري اللي كانوا باغيين يديروا المغرب فوق. Donc il y aura pas de chantage et le choix il est ouvert et je l'accepte. مي ماشي انا نبدا نخاف هذا ولا مشى معاهم ولا ما مشاش معاهم, خصني نعيط له ولا خصني نزرب عليه. يا لا كونكورونس اي لا كونكورونس بحال اللي كنقول لهم اللي كنسافر كنجلس مع الدراري ملي مع لو شوا لي با في, كنقول واش ديشان عيط لك غدا واش غتقول له خصني نصبر ولا عندي المغرب, ولا شي دو لا فوينتي كيقولها لك اش غدير. كان مع غير مع لي بيي افريكان اللي كاين هذا لو شانتاج, مي ان توكا افيك لو ماروك سا باس با. Et pour le moment, صراحة, moi, il n'y a aucun joueur qui قال لي personnellement coach ولا ما عيطتيليش غنمشي نلعب مع بلجيكا ولا مع هولندا ولا مع اسبانيا. J'ai que des échos positifs, mais le message, en tout cas, c'est bien la question, elle est bien d'être posée pour être clair. On est une équipe qui a un gros effectif avec des grands joueurs à chaque poste. Et dans chaque pays, les grands pays, ils ont doublé, triplé les postes. C'est ما كانش شي واحد اللي كيقول فرنسا ولا اسبانيا ولا ما عيطتوليش. قبل كانت غنمشي مع المغرب ولا غنمشي مع فلان. Donc ça a changé aujourd'hui et je suis fier de voir que des pays européens دابا كيشوفوا اللعابه ديالنا. Et c'est tout. Pour Omar Hilali, c'est la même chose que j'ai dit tout le temps. Il joue à un poste où on a peut-être 2 des meilleurs latéraux au monde, qui sont Achraf Hakimi et Nosser Mazraoui, qui continuent à travailler comme il le fait.
يخبر والوقت ديالو نهار اللي غيجي له غيجي. Mais c'est compliqué pour moi à ce poste-là aujourd'hui avec le meilleur joueur à son poste ومع نوصير واحد اللي كيلعب في مانشستر واحد اللي كيلعب في باريس سان جيرمان نعيط واحد في هذا البوست. Je pense que c'est logique. Allez, suivant. Walid, bonjour. Bonjour. Amin Birouk, Radio Mars. Le secteur, le chantier اللي عندك الورش هو l'accès à la défense. شكون اللي مع نيف اقرد اليوم عيطتي لادم مسينا اللي كيلعب في une défense à 3. Est-ce que ça veut dire que كتقلب على un peu plus de flexibilité tactique ou là Messina peut être le binôme d'Yad Naïf, sachant qu'on va retourner certains considèrent ça comme une excentricité ou à deux axes gauchers. L'objectif, Amin, c'était déjà de revoir نرجع نشوف ادم باسكو ادم شحال ما جاش معنا ما كانش ساهل عليه شحال مره كان بليسي في واحد التوقيت قبل لا كوب دي موند لا مور لا كوب دي موند بدل البوست ديالو مزيان ملي شرحتي باسكو بزاف الناس قالوا علاش جبنا بزاف لي زاريير غوش alors que اليوم ادم ماسينا سي ان ديفونسور سنترال titulaire au Torino en Serie A. C'est vrai qu'il a une défense à 3. L'objectif ديال هاد لي 10 jours هي نشوفو sur une défense à 4 à l'entraînement بعدا نشوفو واش يقدر يلعب à 4. Pourquoi pas à l'avenir peut-être jouer à 3, ça peut être aussi une solution dans un match ou dans l'année. Ben, c'était déjà qu'ils reviennent dans le groupe et puis en plus on a des manques à la blessure d'El Shadi, un défenseur central gaucher ou là Ken Naïef blessé qu'on a محلوعين في الماتش الاخر ما يكونش. Donc voilà, c'est comme ça la pensée qu'on a eue pour Adem et puis c'est l'occasion Anna aussi dans ma revue d'effectifs de voir un joueur titulaire de Serie A qui joue à ce poste-là et comme tu l'as bien dit, c'est un chantier pour nous de trouver des défenseurs centraux de haut niveau aujourd'hui pour nous. Donc c'est un peu mon axe de pensée sur ce rassemblement. Question suivante, s'il vous plaît. السلام عليكم. يوسف أقوضة هبة بريس. السي وليد، عندنا واحد الإشكال على مستوى حراسة المرمى. عندنا حراس مستوى عالمي ولكن اللي تستدعي 4 الحراس كلهم فايتين 30 سنة. يعني نهار ما غيكونش المحمدي أو بونو غنلقاو إشكال. ما عندناش حارس شاب ممكن تعطيه فرصة وليكن الحارس رقم 4 باش يستأنس مع الأجواء المنتخب الوطني. ما بقاوش من القدام ملي ما يكونش بونو أو المحمدي ما لقاوش يعني الكارديان بقاو عاد نقلبوا. وكنتو عيطوا اللاعب عبد الحميد ايت بودلال الا كان ممكن وكنشوفوا ما لعب حتى دقيقه في المباريات اللي فاتت علما انها كانت مباريات اللي منتصرين ب5 ب6-0 في حين كنشوفوا منتخبات عالميه كيعطيو فرصه للاعبين عندهم 16 سنه. واش ما كتفكروش انا بحال هاد اللاعبين الشباب مره نقحموهم في المباريات؟ شكرا. Première question c'était ouais. Moi, Ali Farhan Bada, on a deux grands gardiens. شحال ما كانش في المغرب تكون عندنا هاد لي دو كبروا مع بعضياتهم et on a des certitudes إما بياسين إما بمنير. واحد البوست اللي ماشي بحال في التيران c'est un poste où les joueurs ils jouent souvent longtemps. نشوفوا نوير مازال لاعب بوفون لعب حتى 42 سنة يمكن كازياس بزاف de les gardiens كان امن اللي هما مازال عندهم au moins 2-3 ans devant eux donc entre temps غنستناو واش كاين ان جون مي ماشي انا غنتيستي باش نتيستي ملي عندي 2 très bons gardiens ولا ما عنديش ياسين عندي منير. جربنا اليوم نجيبوا 2 autres gardiens نشوفوهم. C'est vrai que Galoli, il y a eu beaucoup de questions pourquoi on a ramené 4 gardiens mais c'est pas la première fois. Je suis étonné parce que comme تشوفوا les listes باش اي واحد يعرف c'est la 4e fois في 13 stages اللي جبنا 4 gardiens. Donc je suis étonné que à ce stage ça a surpris du monde. Pratiquement tous les 4-5 matchs كنجرب باش نشوف des gardiens. Des fois ça dépend de la semaine كيفاش كندوزوها. مرة كنجيبو 3 quand les U23 كيترينيو هنا كنطلعوا واحد. Donc pour moi c'est pas un problème aujourd'hui le poste de gardien. يمكن غيطرا après l'arrêt de ces 2 grands gardiens mais moi aujourd'hui c'est aussi la présence de trouver justement dans la formation un jeune gardien fort qui peut aller en Europe pour justement ملي هما ما يكونوش عندهم مستوى ديالهم يقدر يكون. Bien sûr que c'est aussi un chantier pour nous pour l'avenir mais aujourd'hui on n'a pas ce problème. ما عندناش هذا المشكل دابا في الجول
ماشي بحال اللي ما عندناش غارديان وكنقول كنفتشوا على واحد. Après, على Aïd Boudlel, en relation aussi, c'est vrai par rapport au temps de jeu, parce que كنقول اللي ما لعبش بزاف كيجي. Par exemple, Eznou ما كيلعبش بزاف بحال كنجيبو. Ça, c'est quelque chose que je me permets moi en tant qu'entraîneur. Aïd Boudlel, Eznou, Lemkhdin, Wahed Touqit. On a peut-être une des sélections les plus jeunes. On a beaucoup de joueurs qui sont olympiètes, on a beaucoup de jeunes qui sont amenana. Les jeunes, peut-être on est une des sélections qui sont les jeunes. On n'est pas non plus quand je pourrais le faire, bien sûr, on dira. Aïd Boudlel khallena à disposition des U20 parce qu'il y a l'UNAF. Donc on est en relation directe avec les équipes nationales. Il y a la progression ديالهم. مرة كنجيبوهم يقدروا يدخلوا ما يقدروش يدخلوا. مرة بحال اللي كنقول هاد les jeunes مزيان يدوزوا une dizaine de jours avec les grands joueurs, avec l'équipe nationale باش يعرفوا الجو. ومن بعد على la semaine d'entraînement أنا اللي كنحس واش يقدروا يبداو ولا ما يبداوش. كاينين كنخاف peut-être de les mettre dans une mauvaise disposition الناس يحكموا عليهم. Donc ما كنلعبهمش. Par exemple Eznou ملي شميت يقدر لعب. Mais voilà, c'est un peu ma formule. J'accompagne, mais j'ai aussi une canne à préparer. Même si je prépare aussi l'avenir pour après, pour notre pays. Mais je can dire un peu un mix de tout ça. Question. Salam alaikum coach. Hamza Achlaf, deuxième point aimant. غنرجع معك l'axe défensif. عندنا واحد الحالة غريبة في المنتخب الوطني وانا كاع لي بوست عندنا فيهم نقولها الشايط. عندنا ان بروفيل هو الاول الثاني الثالث كنوصلوا لهذا لاكس ديفونسيف بون لو هازار ويمكن لي سيركونستانس عطاو انه عندنا ان غران ديفونسور هو نايف اكرت لو ريست دي بروفيل سي دي جوار مويان ولا مزيانين. انا غنسولك اولا في اللي ما كاينينش عندنا دو بروفيل كتعرفوا مزيان. ايمن الوافي كي ان جون اللي كان مع لي جو 23 ما كانش معنا في باري كيلعب لوروبا ليغ كيلعب لي ماتش ديالو ما عمر تكونفوكا. مي بغينا نعرف سكو فو بونسي دو جوار. وعندنا ان فيتيرون اللي كان في الجروب ديال كاس العالم مي ما عاودناش شفناه هو جواد دياميق. سي فري كيلعب في لو غولف مي اون اوسي ابلي جمال حركات اللي كيلعب في البطوله. دونك في لا سيتياسيون اللي حنا اللي فيها كنجربوا كلشي. والبوفتيني كذلك في شامبيونا اميراتي. اي بي عندنا دي بروفيل في وسط المنتخب ما عرفتش واش فوز افي بونسي ديجا سا اللي كي سون بوليفالون ويقدروا يعاونونا. مو جي بونسي ان نصير مزراوي جو بونس كو ليدي غتكون ديجا وصلاتك باش اننا نلعبوا في لاكس. كتشرف نصير مزراوي في مانشستر يونايتد ليميت كلشي ولا كيضحك بها بومادا صفراء ستادير كو سي ان جوور لاتيرال غوش مزيان لاتيرال درو مزيان اكزاكتومون. دونك واش فكرتي توا فيه بوتيتر يعاوننا في اكرد في الفوتور فوالا. Alors d'abord on نبداو بالوافي. Je sais pas si je joue titulaire tout le temps déjà. Donc faut bien regarder déjà s'il est titulaire dans son club. Ensuite, Moumkin, bien sûr, Moumkin Choufou, mais j'ai des choix à faire. Jawed, pareil, il a fait le choix d'aller jouer en Arabie Saoudite. C'est un joueur qui, à tout moment, et d'ailleurs, il était dans ma réflexion, ben, j'y peut-être pourquoi pas stage si on avait des blessés. Mais j'ai des certitudes avec certains joueurs. Jawed, donc l'opportunité de l'Adlam, justement, c'est de voir le maximum de défenseurs اللي يقدر يلعب مع نايف pour les décisions. Il y a aussi Romain Seyss اللي كيلعب la Champions League تا هو. Bouftini bien sûr كنعرفو. Mais c'est pas une inquiétude non plus اللي عندي. Je sais que le temps d'arriver à la Coupe d'Afrique, Chedi غيرجع, Dari غيرجع, Yami كيقدر يكون في مستوى, Romain Seyss يقدر يرجع. Après, on aura aussi du choix. Aujourd'hui, c'est vrai que dans cette période, ça donne l'opportunité. Il m'a le Harkes, il m'a l'Abqar, il m'a pourquoi pas le Massina. Pourquoi pas peut-être le prochain stage voir un autre profil. Pour Mazraoui, la certitude, c'est que c'est pas le moment d'essayer parce que c'est pas une certitude. Maradish نلعبوا la Coupe d'Afrique 2025 مع Mazraoui défenseur central. Bretou la ma Bretouche. لا ملي كنقول بريتو الجمهور ولا الناس اللي كيفهموا في الكره باسكو في الاخر le poste ديال نوسير سي لاتيرال gauche droit. ملي لعبتو اغوش كنتو كتقولوا ماشي لاتيرال غوش. ملي توشل لعبوا في بايرن رجع لاتيرال غوش. ملي في مانشستر لعب لاتيرال غوش رجع لاتيرال غوش. ملي ركراكي لعبوا لاتيرال غوش ماشي لاتيرال غوش. الكره يمكن بحال اللي كنقول لكم جو بو فير دي زيرور مي ا مومون دوني خصكم تحطوا الحق. Moi je pense qu'il peut jouer arrière gauche. Il a joué arrière gauche à la Coupe du Monde 2022 Nosem Mazraoui. Et on a fait demi-finale. Je sais pas, c'est pas parce qu'on s'est fait éliminer à la Coupe d'Afrique sur un match que Nosem Mazraoui presque soit arrière gauche.
On a eu peut-être une des meilleures défenses au monde avec Nosser Mazraoui à gauche, Achraf Hakimi, Naïf Egerd et Romain Seyss. Donc à un moment donné, il y a des certitudes. Aujourd'hui, dans mon esprit, Nosser Mazraoui c'est l'arrière gauche, Achraf Hakimi c'est l'arrière droit. Si on a de la concurrence, bien sûr il y en a. Atatla, Belamri, le petit Aznou, l'Abda, la progression d'Yalo. Il y a des jeunes, Wadi, Ilali qui peuvent jouer arrière droit au cas où on a des blessés. Je pense qu'on a le choix. La charnière centrale, c'est le vrai souci aujourd'hui qu'on doit trouver, même si on a pris 2 buts en 8 ou 9 matchs, c'est pas non plus un si gros problème, même si la réalité, on n'a pas joué les très grosses nations mondiales. Mais voilà, ça m'inquiète pas plus que ça. On est dans notre progression de travail et Moumkin, bien sûr, on peut voir à l'avenir d'autres profils. Mais voilà, j'ai des choix à faire. Comme je t'ai dit, j'ai beaucoup de joueurs et je dois à un moment donné choisir. Et ça, c'est mes choix à moi, je les assume aujourd'hui. Mais la porte, elle est fermée à personne. بقينا 5 دقائق الاخوان تابعنا الحصه ديال التدريب تفضل. السلام عليكم، امين مجدوبي جورنال المنتخب. كوتش وليد، الغاسومبلومون اللي فات استدعيتي اسامه الصحراوي بلوس رضا بلحيان. شفنا في الصحراوي في هاد لا ليست جديده، عاد كان بلحيان لاعب ديال ايلاس فيرونا في اون رونفور على حساب الكلوب ديالو. علاش خليتيه غير اون رونفور ما استدعيتيش ديبار مع لا ليست اللي درتي؟ وكاين واحد الوليد في هولندا، انس صلاح الدين تيلعب اغير غوش، واش تتابعوا سي وليد؟ شكرا. Alors déjà, c'est bien parce que si comme l'information ملي اليوم بدلنا ريتشاردسون مع رضا بلايان. Bon, l'information هزينا il y a pratiquement 3 heures. كنتسنى نحطوها لكم اليوم. حسب un petit souci au mollet. Donc on a décidé de rappeler Reda. Anna Sahraoui, il était incertain après le match qu'ils ont joué en Champions League. Il n'a pas joué ce week-end, donc on voulait assurer d'abord le coup avec le médecin. Et on a analysé qu'il ne serait pas à 100%, donc Aïtna Zakaria Abouklel. Donc voilà les changements, les Reikuno fait stage pour le moment. Alesh Maït, Reda Flouel ou Rjato, parce que je voulais revoir Amir Richardson. Li ma كانش في الستاج قبل ولي Amir entre-temps il a regagné sa place à la Fiorentina. Il avait fait des bons matchs, c'est un autre profil. Donc je comptais le revoir sur ces 2 matchs. Maktab Louch, donc Reda il revient parce que Reda il avait été bien dans le groupe, mais sur ce choix, pareil comme j'ai dit, j'ai de la concurrence, il fallait que je fasse un choix, je voulais revoir Amir. Maktab Louch, Kitab Reda, et Reda il revient naturellement dans le groupe. Abouklel, je pense qu'il mérite. Sur les 5 derniers matchs, marqué 4 buts, Derimken 1 ou 2 passes décisives. Et comme ça fait Taoua Bzef ma chauftouche, c'est l'occasion de revoir Zakaria Mahana. Donc voilà pour les retouches. Et sur tous les joueurs, ils sont suivis. Maintenant, comme j'ai dit, à ce poste-là, on a des certitudes. Mazraoui, Atiatla, Belamri, malheureusement de blessa, Anna Aznou. On ne peut pas voir tout le monde, mais pareil, c'est la même réponse que j'ai dit. Ikhedmo. L'ikaterjimni d'Abahia. Tout le monde veut venir en équipe nationale. Tout le monde sait que maintenant rejoindre l'équipe nationale du Maroc, c'est une plus-value pour tout le monde. Et ça met la concurrence pour tout le monde. Oumziana, parce que le niveau d'Ima est là. Et Akhtar a le choix. Hassan ala al-Moudarri ou Hassan ala al-Farqa dialna. Donc voilà. Question. Oui. مساء الخير، تحياتي. اظن بان بعيدا عن النقاش نتاع الاختيارات، وليد هذه المقابله هذه غادي تكون مقابله خارج المغرب، مقابله في ربما في اجواء افريقيا. واش كتشوف ان هذه المقابله غادي تكون من اهم المباريات باش اللاعبين ديالنا يوجدوا في ظروف اخرى بعيدا عن الجمهور، ربما ضغط اخر؟ ثم كيفاش كتشوف التصور او لا واش غتواصل بنفس التاكتيك وبنفس النهج اللي كتلعب به او انك غتجرب اساليب اخرى؟ لا احنا غاديين في واحد لا بروغريسيون اوفونسيف بغينا نتبعوها واخا على برا، واخا كنعرفوا الماتش ما غاديش يكون سهل باسكو الكابون كيلعبوا على لا كاليفيكاسيون. حنا اون ديجا كاليفيي، غيلعبوا هذا الماتش كامل باش يدوزوا، هما باغيين يجيو يدوزوا لا كوب دافريك في المغرب مع الجمهور بحال اللي قلتي. جو اخر une autre difficulté, نديروا peut-être 5 ou 6 heures d'avion, d'autres conditions. Maintenant بحال اللي قلت
C'est un moment de l'année où il y a beaucoup de blessures. On a encore on a 2 joueurs maintenant. Il y a beaucoup de fatigue. Drari, qui كيلعبوا معنا بزاف كيلعبوا la Champions League, l'Europa League كيلعبوا كل تلتيام. Depuis 2 jours, on voit qu'il y a beaucoup de fatigue, mais ça va pas être une raison de pas attaquer. بغينا نمشيو نربحوا هذا الماتش, بغينا نبقاو في la série ديالنا avec une belle opposition. شفنا في الدار c'était un match ouvert. Aujourd'hui كمدرب ما غاديش نقول لك فرحان بهذا الماتش كان محلول بزاف parce que on aurait pu mettre 7 ou 8 buts, mais ils auraient pu nous mettre 3 ou 4 buts. Mais voilà, ça va dans l'évolution d'Yelna. On va y aller avec un bon état d'esprit, on veut continuer notre série. Ça ne va pas changer notre état d'esprit les derniers matchs. ميرسي كوتش. نستدعيكم الان للحصه التدريبيه